Nih Neng, mie ayamnya mantep buat bikinan Bang Rohim. Oh iya, makasih ya, Bang. Iya. Neng yang medok, yang cakep, Ya, yang bahenol. Bang. Pesen atu doang, ini kakak kamu pesen. Sekalian kamu makan. Gampang, ntar kita Kenapa mah nggak makan berdua, sepiring berdua, semangkok berdua. Kalau deh. udah ambil piring berdua, ini cakep banget, medok banget, denok banget rumahnya. Bang, kenalin ini kita namanya Fatime. Fatime janda kembang anak pengkolan. Bukan, Bang. Terus Kita Fatime mah mana masih ini? Perawan ini. Oh, masih perawan ting ting. Iya. Tapi kelihatan sih bulu matanya sampai rontok, romannya nu cakep bener. Iya, ini. Saalo alisnya sampai bebaris begitu. Keren ya alis kita ya? Keren kayak umbul-umbul masjid lagi mau muludan. Iya, cakep, Bang. Udah Neng, cukup ya. Ntar kalau udah perlu tambahan panggil lagi, oke? Siap, Iya, Bang. PSBB kuliah berbasis online ya? Iya, online ini gua puyeng banget ya ampun, lu. Lu ada kendala nggak sih semenjak PSBB gitu? Ih, gila, banyak banget kendala gua. Satu, gue nggak bisa main, gue nggak bisa nongkrong. Apalagi kan gue orangnya demen ngopi kan. Gue nggak bisa ngopi tuh keluar malam nggak bisa. Di rumah terus, ah, ampun dah. Iya, gue juga sama. Kendalanya kayak gitu. Pas PSBB kayak gini, ribet. Iya, makanya aku kapan kelar? Gue empet banget di rumah. Ngomong-ngomong, gue kemarin ketemu cowok loh. Hah? Serius? Di mana? Iya, di kampung ini. Orangnya ganteng tau. Iya. Kayak gimana ya? Gue mau kenalin gue dong, gue mau lihat. Gue Biasa penasaran. aja dong lu kalau cowok ganteng. Udah kayak geledek, nyamber-nyamber baik. Ih, gue penasaran. Gue penasaran kayak gimana orangnya. Ganteng banget apa? Iya, ganteng. Ih, boleh dong minta IG-nya, lu punya nggak? Apa WA-nya gitu? Gue mau lihat kayak gimana. Ih, gua mah nggak punya. Orang dia baru nyasar ke kampung kita. Apa lu diem-diem pernah foto dia nggak? Enggak. Ya. Yaudah deh, Lu nah. kepo banget sih jadi orang. Iya nih gue penasaran kayak gimana orangnya. Penasaran gitu kali aja gue kenal atau gimana. Ih, ya ampun ganteng banget ya. Ih, kepo banget sih lu. Ih, emang kenapa? Kan gue cuma nanya doang, nggak kepo-kepo amat kan. Lu kalau cuma masalah cowok ganteng kayak gitu ya. Ya kan emang udah kayak gini, siapa tahu dia nyantol sama gue. Jadi pede banget lu. Ya udah dong, kenalin coba, kasih tahu aja deh orangnya kayak gimana kalau gue main ke rumah lu. Iya, kalau ada dianya ya. Nanti gua kenalin. Oke. Yaudah deh, gue mau ada urusan nih, gue. Dia pamit ya. Ya udah. Eh ya ini jangan lupa ya, sekalian bayarin. Ya elah, ujung-ujungnya nggak enak gua juga yang bayar. Ya udahlah. Banget lagi nih. Bos kita kemana lagi? Iya. Mana Cuma dia? makan ini aja. Nah ini, Lu pada dikata di sini lu. Baru dikata muncul lu. Iya, udah siluman lu. Iya, siluman jadi-jadian lu mah. Takut. Bos, pahit bos. Iya. Lapar, lapar bos. Lapar, lapar lu. Lapar. Bos lapar. Ambilin gua atuh. Ambilin gua atuh. Ambilin gua atuh. Pahit bos. Ambilin gua atuh. Cepetan. Hijau. Ambil gua atuh. Lu tinggi lu kayak tower cuma ambil. Kagak ada yang mateng bos, hijau semua. Udah ambilin, ambilin. Ambil. Biar dia seneng, biar dia seneng ah. Ah, ini nih bos, makan nih bos. Antep bos. Enak itu. Enak. Oh. Tolong lu. Oh, lu berani bos. iya, lu. Lagi. Ngomong-ngomong, ada yang beda sama bos lu tuh. Oh iya. Kayak masker. Iya, kayak topeng monyet lu. WA tuh gua lu. Buat apaan sih pakai masker? Tahu. Nih gua jelasin, ini himbauan dari pemerintah. Protokol harus Lu kesehatan. Ya, buat kesehatan lu pada ya. Lu pakai masker. Pakai masker sekarang, jangan lambat. Buat banget anda-anda lu di pada lu. luar, ingat patuhin protokol kesehatan, pakai masker ya. Biarkan kalian di rumah aja, kita yang harus menghibur kalian semua, oke? Cukup di rumah aja. Nih, gua ada masker, pakai masker nih. Pakai lu. Mau kemana kita bos? Kemana bos ceritanya ini? Bos. Mau kemana kita? Bos, begini. Bos, bos, tadi bos. Lu lapar bos. Makan mulu. Badan dia tetap begitu aja, bos. Sama gua juga lapar kayak. Jadi mau kemana ini, bos? Lapar. Bos. Mendingan cari makan aja yuk. Ada duit. Tapi duitnya mana? Ada nggak bos? Aduh, gua juga lagi bingung ini, nggak ada duit ini. Bos. Udah gimana ini? Bentar dulu kan. Kita harus jaga jarak ini. Lu Iya. jauh 5 meter, 5 meter ah. Jaga jarak, Bos. Kasih tahu pemerintah nanti. Selain itu protokolnya itu banyak bos. Selain harus pakai masker. Ya, terus. Harus cuci tangan juga. Terus. Itu tuh ada 5 langkah. Pasti 5 langkah yang gitu. Oh, bos sombong juga. Iya, yang pakai hand sanitizer itu loh. Itu hand sanitizer. Bukan, lu juga salah, bos. Apa tuh? Bos, tumben pinter. Iya, ini tumben lu. Jangan-jangan. Koyokan. Bos, lapar bos. Ya. Duit kagak ada, pemasukan kagak ada ini. Oh, kering amat ini. Katanya nyari. Bos, ini tuh bos tuh ingat ini tuh PSBB. Jadi orang nggak pada keluar, nggak lewat kampung kita, nggak ada yang pemalakan, nggak ada pemasukan ini. Iya, kering nih, bos. Gimana pun caranya kita harus dapat. Gimana tuh? Tapi gua ada ide. Apa? Nyolong di kebun aja yuk. Lapar banget ini. Hah? Kebun mana nih? Sana aja. Ayo. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Gak bisa nih gua. Harus nyari kerja. Malah PSBB lagi nih kan. Susah banget nyari kerja. Itu yang dibilang Siti bukan sih? Coba, ih kayaknya iya, ya ampun ganteng banget. Hidungnya mancung banget, ih gemes banget ya ampun. Ganteng banget. Aduh, ajak kenalan apa enggak ya? Ajak nggak ya, ajak nggak ya? Ih kayaknya ajak kenalan aja deh, kali aja dia mau. Oh. Ih, ini Bang Kojek ya? Kok tahu ya? Kamu siapa? Nama Ai Fatimah. Ganteng ya ternyata aslinya. Hidungnya mancung. Ih, ganteng banget. Neng kalau ganteng mah emang dari lahir si abang ganteng. Masa sih Bang? Boleh kenalan nggak? Tuh mau minta nomor WA-nya boleh nggak? Atau nomor IG gitu Bang Kojek? Ntar aja dah, lagi pusing nih. Ntar aja deh. Ah, Terus gimana kalau mau minta mau Udah chatan? ntar aja deh ya. Kan udah tahu ini kontrakannya di sini. Yaudah nanti kalau ketemu aku minta nomor WA-nya ya. Oke, Dadah Bang Kojek. ada. Hati ya. Dadah Bang. Ada. Minta WA segala lagi. Sekarang lagi pusing, nyari lowongan kayak gini, nggak ada duit. Ya. Boro-boro WA. Ah. Bos, merah-merah bos. Lu mau itu? Bos. Iya bos. Ini, yang ini nih, maksud gua nih yang ini nih. Ini apaan ini? Kagak kenyang ini bos. Ah, coba dah lu makan dah, pasti Ini kenyang. gimana sih, kagak kenyang? Makan. Kagak kenyang nggak mau. Oh, Lu mau nih makan cabe nih? nggak mau juga. Tuh, nih makan pisang nih. Oh, nggak ada pohon, nggak ada buahnya, pohonnya. No. No. Coba kata Payah, lu. payah tuh, payah tuh, tuh, payah tuh, payah tuh. Ah, kalian ini. Ah. Itu tuh Gimana cabe sih? tuh, masuk cabe, ya, si kagak tuh makan cabe tuh. Tuh, cabean. Gua hobi bos cabe tapi cabe-cabean. Lu ngomong cabe-cabean. Udah tuh nih ambil nih. Masa makan ini gimana ngambilnya dah? Gigit, Ntar dulu. Ada Om Sueb nggak? Kagak Dia ada, lagi. udah, cepetan. Cepetan. Ah, lama banget. Lama banget, lama. Lama banget. Apaan sih gimana ngambilnya? Ah. Ini nih, gigit nih. Gigit gigit dah. Coba dah. Terus bos, enak bos. Ya bos, Ya bos, terus, enak bos. Manis bos. Manis. Mantap. Rasain lu. Ah. Emang enak lo. Bos, lu lah. Eh, ngomong Om Sueb kagak tahu ya. Kita ngambil buah tebuhnya. Buah apa? Ini Batang ya? Batang. Oh, batang. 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 Coba. Bos, Iya. apa sih kasih kita minum gula ini? Minum. Kita makan gula ini sih. Oh, makan gula ini kita bikin sehat. Sehat dari mana? Nah, Dari kenyang pertumbuhan. kagak. Iya, lihat Ucup nih. Ucup udah kayak tower aja badannya. Makanya lu makan tuh yang banyak cepetan. Coba Makan yang lagi, banyak. coba lagi, Makan, bos. makan. Makan lagi. Bos, bos. Ngapain lu di situ di kebun gua? Mau maling lu ya? Awas lu ya, ya. Ngeri bener dah, bos. Cepet, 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 cepet. Dia tidak, bodo amat, bodo amat, bodo amat. Cup, tar dulu. Gua kenapa lihat temen gua deh itu? Siapa? Si Rohim. Rohim. Temen gua dulu. Rohim pemainnya Liverpool. Liverpool, Liverpool, Liverpool. Salah itu namanya, salah. Masa sih? Iya salah namanya. Bener. Bener namanya salah, pemain Liverpool Muhammad Salah. Oh, Muhammad Iya, Salah. itu mah nama. Muhammad Soleh kali. Salah. Oh, salah. Hei, siapa ini? Ya Allah, Him. Ini Oh, gua lupa. Ya Allah Rohim. Emang lu kemana aja, Gaga? Ya. Udah lama banget sebenarnya gue nyari lu nggak pernah ketemu. Gue mah heran lu ngayamnya kemana sih tuh, ngelenengnya kemana kagak pernah ketemu, tau tuh nyongok ujuk-ujuk begini juga masih rupanya ya. Iya, kagak berubah-ubah ya. Salah. Gua sekarang jadi gembel tau nggak lu? Makasih gembel gua berkualitas. Gimana PSBB? Koronce, corona lu ngapain aja? Aduh, Kok lumayan nih dagang mie ayam nih, bakso, ada semua di sini. Iya, gua mah heran lu mah dulu bagaimana ya Iya, kan? benar. Sekarang udah bisa bikin bakso begini. Lu cucok banget dah. Cucok, Markuco. Iya, iya, ngomong-ngomong lu dapet dari mana nih duit? Lumayan lah ngumpulin dikit-dikit. Oh, dari zaman kita ini dulu dari ya. zaman gelas beling. Gua dulu kan tukang beling. Iya, Allah. Gua dulu apa aja gua karungin di rumah orang. Lewat ada TV bekas gua karungin. Ada Yang kita orang- sampai di kejar-kejar Satpol PP kan? Iya bener-bener ya gua. Oh, iya. Iya, Gua inget lu pakai rok mini sampai nyublek ke sawah ya ampun. Gua inget lu nyublek dulu ke sawah ya. Ya, gua ngumpet di rumput dulu. Gua inget Gak nyangka gua lu punya ini. Iya. Bisa punya tempat makan begini ya. Kan zaman PSBB kan susah barang-barang kan. Iya, betul. Udah gitu gua engap banget lagi kudu pakai masker mulu tiap hari begini. Iya. Allah, gua ribet banget, gua mau kongko ribet, gua mau ngobrol ribet. Ini kayaknya kesekep nih gua nih. Kayak begini. Tapi alhamdulillah ya kita. Alhamdulillah akhirnya gua dagang mie ayam laku 1 2 3 biji. Ya ceritanya Lumayan ya, rame ya. Ceritanya Rame 1 2 3 biji. Ceritanya lu tahu Basah. sekarang zaman Apanya? PSBB ini. Ya ngapa Ada yang mati. Ah, siapa ini? Gua tanya lu. Iya ini nih. gimana lu? Ini nih bos kita yang nggak punya akhlak ini. Sade lu. Aduh, ini di sini. Ah, Eh, oh, kagak demen banget ini siapa? Apa emang? Aduh, ngapa sih? Mau gede banget sama dia gimana bangor banget waktu bocah bandel banget. Lu apa sih Pan? Lu mau kemari? Lu mau jadi preman terkuat di bumi jadi maile lu? Apa lu mau jadi Marco? Jadi preman Cikoko? Emang lu begini. Empat banget sama dia ngapa aja kemari-mari sih ini? Saudara, ah. Bocah kagak tegas, kagak ngendain. Jangan kemari warung gua sial ada lu. Saudara, pergi, pergi, pergi. Banget, kagak ngendain, kagak tegas, gak tegas. Ada semua orang-orang di luar sana. Nah, harus. Satuin apa bos? Protokol kesehatan. Protokol. Oke, Kesehatan. ya cukup Jangan lupa kalian pakai di masker, rumah nonton channel kita Kampung Ngocok Official, kalian akan terhibur dari kita semua. Oke, Trio Oke. Cupangga selalu akan menghibur kalian. Thank you. Lu kena gue sih. Kok lu gitu sih? Stay karakter dong. Iya, sorry. Itu masa lalu. Iya. Him. Lu gimana kabar? Iya, Ohim temen gua di sono di pangkalan dulunya ya kan, Him, ya kan? Lu kenapa diem aja sih? Enggak, dia kan. Action. Ih, ini Bang Kojek ya? Ih, iya ini kayaknya Bang Kojek. Ya ampun bener banget, ganteng banget, hidungnya mancung banget. Ih, ya ampun main ngajak kenalan ah. Enggak itu. Itu udah tadi. Terus? Langsung udah ketemu Bang Kojek gitu. Oh yang Bang Ah. Bang Ojek boleh minta nomor Enggak, kenalan dulu. Kenalan dulu. Bang Kojek ini aku nah, iya ya gitu ya.